Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nyob rau saum huab saum cua. Hnub no kuv yuav coj nej los paub txog tus tshuaj no na. Tus tshuaj no siv zoo dab tsi yom? Tus tshuaj no ces lub npe hu ua suab mos thij no na. Cov suab mos thij no ces nws muaj ob yam os. Ib yam ces lub pom ntsuab ntsuab, cov ntsuab ntsuab ces tsis zoo na. Cov uas liab liab no mas thiaj zoo na. Nyob ntawm kev siv ces yog tus neeg uas hnoos es tau hnoos qoov tas li thiab hnoos tsis muaj thaum zoo li, hnoos ntev ntev tsheej tog hlis ob hlis peb hlis los es mus yuav tshuaj nram hav los noj los tsis zoo ces nej muab tus no rhaub haus na. Ob no tuaj ces muab tsoo kom tsuav kom mos mos es yuav cov ntsws npua tom tab laj lossis yus tua tau npua es muab cov ntsws npua coj los tsuav mos mos xyaw cov luaj paus liab liab no na, ces muab coj los cub kom siav siav noj ob pluag peb pluag ces yuav pab tau rau nej na cov tsoom phooj tsoom ywg. Txawm tias tus ho paub lawm los thov zam txim na, tus tsis tau paub los kuj kawm coj mus siv pab tau rau nej. Thaum nej muaj mob ntev ntev nej ho ua cas los tsis zoo yom, ces thov sawv daws ho tau saib ces yog ib hau tshuaj kho tau sawv daws na.